La primera vez que me dijo esas palabras, llovía tan suavemente que parecía como si el mundo contuviera la respiración. Eres muy joven, yo soy mayor que tú. En ese momento, no sabía hasta qué punto esas palabras marcarían mi vida, ni cuánto lucharía para demostrar que el amor no sigue las reglas que la gente intenta imponerle. Recuerdo estar sentada en mi viejo coche a las afueras del pueblo, con el motor aún en marcha, las manos apoyadas en el volante y la lluvia golpeando suavemente el techo, constante y tranquila. No estaba nerviosa, no exactamente. Mi corazón latía con fuerza por una razón que aún no podía explicar. Había venido a ver a una mujer a la que nunca había conocido, pero cuyo nombre tenía mucho peso en mi familia. Grace. Era la mujer que había salvado a mi hermana Lily años atrás, tras un grave accidente. Lily nunca olvidó su amabilidad, y yo tampoco. La casa se alzaba tranquila frente a mí, pequeña y de madera, con un porche estrecho y unos escalones desgastados por el paso del tiempo. Parecía acogedora, como si sus paredes guardaran historias. Respiré hondo, salí del coche y sentí como la lluvia fría empapaba mi chaqueta mientras caminaba hacia el porche. Mis dedos temblaban ligeramente cuando llamé a la puerta. Cuando se abrió, lo primero que me llamó la atención fueron sus ojos, azules, tranquilos y amables, de una forma que hacía que todo pareciera más suave. Me miró con suave curiosidad. Llevaba una sencilla blusa azul y una falda vaquera, con el pelo rubio recogido sin apretar y algunos mechones cayéndole sobre la cara. A su lado había una niña pequeña, de no más de 5 años, agarrada a su pierna como si el mundo fuera demasiado grande para afrontarlo sola. Olvidé lo que había pensado decir. Mis palabras salieron torpes y apresuradas. Le dije mi nombre. Le hablé de Lily. Le dije que solo estaba allí para darle las gracias. Su rostro se iluminó al reconocerme y me sonrió de una forma que me pareció sincera y cálida. Me preguntó por mi hermana, y cuando le dije que Lily era feliz, estaba casada y vivía en la ciudad, su sonrisa se volvió más suave. Dijo, algunas cosas se hacen simplemente porque son lo correcto. Luego me presentó a su hija Emily. La niña me miró con los ojos muy abiertos y luego se escondió de nuevo, tímida pero curiosa. Me agaché y la saludé, y por un segundo ella me devolvió la sonrisa. Esa sonrisa se me quedó grabada más tiempo de lo que esperaba. Lo que iba a ser una visita breve se convirtió en una merienda en la mesa de su cocina. La lluvia pasó a un segundo plano y las horas transcurrieron sin que me diera cuenta. Hablamos de cosas sencillas, la vida en los pueblos pequeños, las tardes tranquilas, la soledad que te invade cuando menos te lo esperas. Me contó que su marido la había abandonado 3 años antes, incapaz de soportar la responsabilidad de ser padre. Desde entonces, había estado criando a Emily sola, trabajando a tiempo parcial en una panadería, manteniendo su mundo a flote con manos cansadas y un corazón fuerte. Yo también le hablé de mí. Tenía 26 años, era ingeniero y acababa de volver después de perder mi trabajo en la ciudad. No lo adorné. Le dije que estaba empezando de nuevo, sin saber muy bien hacia dónde ir, tratando de reconstruir algo que pareciera un propósito. Ella me escuchó sin juzgarme, sin compadecerme, simplemente escuchó. Eso solo significó más para mí de lo que puedo admitir. Empecé a pasar por allí más a menudo después de ese día. Al principio me dije a mí mismo que solo era para ayudar. Arreglar un escalón suelto en el porche, reparar un fregadero que goteaba, llevar a Emily al colegio cuando Grace tenía turnos tempranos. Pero poco a poco, sin pedir permiso, se convirtieron en parte de mi rutina. Las tardes en el porche, las conversaciones tranquilas, Emily riéndose cuando le traía pequeños juguetes o dibujos tontos. Pasaron las semanas, luego los meses. No me di cuenta de cuándo la admiración se convirtió en algo más profundo. Solo sabía que esperaba la sonrisa de Grace, que la casa se sentía vacía los días que no la visitaba, que verla con Emily llenaba un espacio en mi pecho que no sabía que me faltaba. Grace también lo notó. Lo veía en la forma en que a veces se retraía en las pausas entre sus palabras. Tenía muros construidos con dolor y miedo, y los protegía cuidadosamente. Aún así, algo estaba cambiando entre nosotros, lo quisiera ella o no.
Una tarde, nos sentamos en el jardín detrás de la casa mientras el sol se ponía. Emily se había quedado dormida en el regazo de Grace, con su pequeña mano apoyada en su brazo. Las observé, con la luz envolviéndolas como algo sagrado. Sentí un nudo en el pecho. Mi corazón ya no podía permanecer en silencio. Respiré hondo, sabiendo que una vez que hablara, nada volvería a ser igual. Grace me miró, intuyéndolo, y antes de que pudiera detenerme, pronuncié su nombre. Grace me miró cuando dije su nombre. Me miró como si ya supiera lo que iba a decir y tuviera miedo de oírlo en voz alta. El jardín estaba en silencio, salvo por los suaves sonidos de la tarde. Emily dormía plácidamente, ajena a que el mundo a su alrededor estaba a punto de cambiar. Le dije la verdad a Grace. Le dije que me había enamorado de ella. No lo adorné, no me escondí detrás de palabras grandilocuentes, simplemente dije lo que mi corazón había estado guardando durante semanas. Cuando terminé, el aire se sintió pesado, como el momento antes de que estalle una tormenta. Ella no habló de inmediato. Sus ojos se llenaron de lágrimas y apartó la mirada de mí hacia la luz que se desvanecía. Cuando finalmente habló, su voz era suave y temblorosa. Me dijo que era demasiado joven. Me dijo que ella era mayor. Me dijo que la vida ya le había enseñado demasiadas lecciones dolorosas. Le dije que al amor no le importa la edad. Le dije que ella me había mostrado lo que era la verdadera fuerza, que me había hecho querer ser mejor, no porque tuviera que serlo, sino porque quería serlo. Le pregunté si el amor no se suponía que debía ser así. Ella negó lentamente con la cabeza. Dijo que la gente hablaría, que juzgaría. Dijo que ya había sufrido una vez y que no podía arriesgarse a meterme en su mundo roto. Podía oír el miedo en sus palabras, no el rechazo. Eso me dio esperanza. Después de esa noche, nada fue sencillo, pero tampoco nada terminó. Grace no me alejó por completo. En cambio, creó una distancia silenciosa, una distancia cuidadosa, y yo la respeté. No discutí, no supliqué, simplemente seguí apareciendo. Arreglé la valla rota detrás de la casa. Cociné la cena cuando ella llegaba cansada del trabajo. Leía cuentos a Emily antes de dormir, cuando Grace apenas podía mantener los ojos abiertos. No le llevaba flores ni le hacía promesas. Le ofrecía constancia, le ofrecía paciencia. Emily fue la primera en darse cuenta. Empezó a correr hacia la puerta cuando oía mi coche. Me preguntaba cuándo volvería. Dibujaba cuadros de los tres sin darse cuenta de lo que eso significaba. Ver cómo confiaba en mí hizo que algo dentro de Grace se ablandara, incluso cuando intentaba ocultarlo. Una noche, volvió a llover como el día en que nos conocimos. Grace se quedó en la puerta mirándome mientras yo luchaba por cubrir las plantas del jardín del aguacero. Salió con un paraguas y se puso a mi lado. Durante un momento, nos quedamos allí, con la lluvia cayendo a nuestro alrededor. Me llamó terco. Sonreí y le dije que solo luchaba por lo que importaba. Esa noche, me besó. No fue perfecto. Fue inseguro y emotivo y lleno de lágrimas. Pero fue real. Y desde ese momento, no hubo vuelta atrás. El amor no hizo las cosas más fáciles. Las hizo más difíciles de nuevas maneras. El pueblo se dio cuenta. Los susurros seguían a Grace en el mercado. La gente la miraba. Algunos sonreían con curiosidad. Otros apartaban la mirada con reproche. Podía sentir que Grace se alejaba de nuevo, que la duda se apoderaba de su corazón. Algunas noches se sentaba en el porche en silencio, mirando a la nada. Una tarde, llegué a casa y la encontré llorando. Me dijo que tal vez esto había sido un error. Me dijo que yo merecía a alguien de mi edad, alguien sin bagaje, alguien más sencillo. Me arrodillé frente a ella y le tomé las manos. Le dije que ella ya me había dado todo. Un hogar, un propósito, una familia. Le dije que no me importaba el ruido del mundo. Solo me importaban ella y Emily. Entonces lloró más fuerte, como si algo finalmente se hubiera roto. Por primera vez, no me apartó. Se inclinó hacia mí y se permitió creer que podía ser feliz. El tiempo pasó, no a pasos agigantados, sino de forma constante. Ayudé a Emily a aprender a montar en bicicleta. Arreglé goteras y puertas rotas. Celebré cumpleaños con pequeños regalos y largos abrazos. Nunca cambié la forma en que veía a Grace, incluso cuando los demás sí lo hicieron.
Poco a poco, el pueblo también cambió. Vieron lo que era real. Vieron amor, no escándalo. Vieron una familia formándose, no un error. Una tranquila mañana de primavera, me paré en el jardín con una pequeña caja en la mano. Grace se volvió hacia mí, sorprendida. Emily estaba cerca, con los ojos brillantes. Me arrodillé y le dije a Grace que una vez ella había dicho que yo era demasiado joven. Quizás lo era, pero había crecido con ella y no podía imaginar mi vida sin ella y sin Emily. Le pedí que se casara conmigo. Se tapó la boca, con lágrimas corriendo por su rostro, y susurró que sí. Después de que dijera que sí, nada me pareció ruidoso o dramático. No hubo vítores, ni un gran momento que detuviera el tiempo. En cambio, hubo una paz tranquila que se apoderó de nosotros como si el mundo finalmente exhalara. Grace se sentó a mi lado en el jardín, todavía sosteniendo mi mano, todavía temblando un poco. Emily nos abrazó a los dos, como si temiera que uno de nosotros desapareciera si lo soltaba. Esa noche, después de que Emily se durmiera, Grace y yo nos sentamos en el porche mucho después de que el cielo se oscureciera. El aire era fresco y los grillos llenaban el silencio entre nuestras palabras. Grace finalmente habló de los miedos que había mantenido encerrados en su interior. Habló de los años que pasó dudando de sí misma, de la vergüenza que sintió cuando terminó su matrimonio, de cómo el silencioso juicio de la ciudad la hacía sentir cada día más pequeña. Yo la escuché. No la interrumpí, no intenté arreglarlo, simplemente me quedé allí. Cuando terminó, apoyó la cabeza en mi hombro y por primera vez no se apartó. Estar comprometida no hizo que el mundo se volviera más amable de la noche a la mañana. En todo caso, los rumores se hicieron más fuertes durante un tiempo. Algunas personas sonreían educadamente y no decían nada. Otras se atrevían a hacer preguntas que no eran de su incumbencia. Grace intentaba mantenerse fuerte, pero yo veía cómo le afectaba. Una tarde, volvió del mercado callada y distante. Más tarde, esa misma noche, me contó que alguien le había preguntado si tenía miedo de robarme el futuro. Esas palabras la dolieron más de lo que quería admitir. Esa noche, la duda volvió a aparecer en sus ojos. Le recordé la vida que ya estábamos viviendo. Las mañanas preparando el desayuno juntos, Emily corriendo a mis brazos después del colegio, la sensación de plenitud en nuestro hogar en lugar de soledad. Le dije que mi futuro no era algo que ella me había quitado, era algo que habíamos construido juntos. Emily desempeñó un papel más importante de lo que ninguno de los dos esperaba. Una noche, se subió al regazo de Grace y le preguntó si yo siempre viviría con ellas. Grace dudó y luego me miró. Antes de que pudiera responder, Emily sonrió y dijo que le gustaba que estuviéramos todos juntos porque se sentía segura. Esa palabra se quedó grabada en Grace. Seguridad. Planificar la boda fue sencillo, sin grandes salones, sin largas listas de invitados, solo las personas que importaban. A Grace le preocupaba que su edad destacara a mi lado. Le dije que nunca había estado más orgulloso de estar al lado de alguien. Poco a poco dejó de verse a sí misma a través de los ojos de los demás y empezó a verse a través de los míos. Hubo momentos en los que los viejos miedos intentaron volver. A altas horas de la noche, en las mañanas tranquilas, pero cada vez que hablábamos, elegimos la honestidad por encima del silencio. Nos elegimos el uno al otro una y otra vez. El pueblo comenzó a suavizarse. La gente se dio cuenta de la constancia. Se dieron cuenta de cómo aparecía todos los días. Se dieron cuenta de cómo Emily prosperaba. El juicio se desvaneció en aceptación, luego en respeto silencioso. La mañana de la boda, Grace se paró frente al espejo, nerviosa y hermosa. Me preguntó por última vez si estaba seguro. Le dije que nunca había estado más seguro de nada en mi vida. Afuera, bajo el viejo árbol detrás de la casa, todo esperaba. El mismo árbol que nos había visto crecer de extraños a algo inquebrantable. Mientras ella caminaba hacia mí, me di cuenta de algo simple y verdadero. El amor no nos había preguntado nuestras edades. Solo nos había preguntado si éramos lo suficientemente valientes para elegirlo. Y lo éramos. La ceremonia fue pequeña y tranquila, tal como Grace la quería. El viejo árbol detrás de la casa se erigía alto sobre nosotros, con sus ramas moviéndose suavemente con la brisa.
La luz del sol se filtraba a través de las hojas, cálida y suave, como si bendijera el momento. No había decoraciones sofisticadas, solo sillas sencillas, flores silvestres y tarros de cristal, y las personas que realmente importaban. Emily estaba de pie junto a Grace, cogiéndole la mano. Llevaba un vestidito. Se había peinado y sonreía como si guardara un secreto. Estaba deseando compartirlo. Cuando Grace llegó a mi lado, se le llenaron los ojos de lágrimas, pero esta vez no eran de miedo, eran de alivio, de certeza. Dijimos nuestros votos sin guión, solo palabras sinceras. Grace habló de los años que pasó creyendo que el amor había pasado de largo, de aprender a confiar de nuevo, de encontrar esperanza donde nunca la esperaba. Cuando fue mi turno, mi voz tembló, pero no me detuve. Le dije que ella cambió mi vida en el momento en que abrió esa puerta en un día lluvioso. Le dije que me había hecho sentir que pertenecía a algún lugar por primera vez en mucho tiempo. Cuando terminamos, Emily se adelantó y puso sus pequeñas manos sobre las nuestras. Nos miró y dijo que ahora éramos realmente una familia. Todos rieron suavemente entre lágrimas. En ese momento, nada más importaba. Ni la edad, ni los juicios, ni el pasado. El matrimonio no convirtió la vida en un cuento de hadas, la convirtió en algo real. Las mañanas eran ajetreadas, las tardes eran tranquilas. Algunos días eran difíciles, pero eran nuestros. Grace dejó de disculparse por ser quien era. Dejó de encogerse para adaptarse a la comodidad de los demás. Se volvió más alegre, más fuerte, más feliz. El pueblo también cambió por completo. La gente ahora sonreía abiertamente. Algunos incluso se disculpaban por su silencio anterior. El tiempo les había mostrado cómo era el amor cuando era estable y verdadero. Pasaron los años, Emily creció, dejó de cogernos de la mano a todas partes, pero nunca dejó de llamarme familia. Nuestra casa se llenó de recuerdos, risas, momentos cotidianos que parecían extraordinarios porque los compartíamos. Una tarde, mucho después de que se pusiera el sol, Grace y yo nos sentamos de nuevo en el porche, como solíamos hacer. Se inclinó hacia mí y sonrió. Me dijo que se alegraba de haberse equivocado, que al amor realmente no le importaba la edad. Le cogí la mano y pensé en lo cerca que habíamos estado de perder esta vida, en cómo el miedo casi nos había vencido, en cómo elegir el amor lo había cambiado todo. En algún lugar dentro de mí, sabía que esta historia no tenía nada que ver con la edad. Se trataba de valentía, de bondad, de dos corazones lo suficientemente valientes como para ignorar las reglas y escuchar lo que sentían como verdadero. Y si hay algo que he aprendido, es esto. El amor no pregunta cuántos años tienes. Solo pregunta si estás dispuesto a